De nuevo clausuramos los actos en el Teatro Principal del Brumario Poético con un festival de poesía sin fronteras. La jornada de hoy desarrollará un encuentro con la poesía de las comunidades negras de ambas orillas del Atlántico. Contamos para ello con la intervención del grupo de percusión afroantillano Dego, dirigido por el músico y poeta senegalés Bilal Traoré e integrado por Amaure, Mambay, Mansur, Modou, Ali y Musa. A todos ellos, gracias por su presencia, y también a Amor Herrera, Diana, Nelson Barbosa y Alejandro Guanella, que estarán con nosotros. A todos ellos damos las gracias por su disposición a participar en este brumario poético, al que enriquecen enormemente con su particular visión del ritmo, de la tensión y de la sintaxis musical y poética. Es un orgullo para nosotros contar con la participación permanente en el brumario poético de estos compañeros, cuya disposición para el arte, la poesía y la expresión más excelsa de lo humano resulta encomiable. Todos ellos viven entre nosotros, en Pontevedra y su comarca, desde hace años, y esa convivencia nos enriquece a todos, y por ello, reitero, a todos les doy las gracias. La historia última de los pueblos negros, también la historia poética, así como la biografía de muchos de sus poetas, es un avatar doloroso, hecho de desgarramiento, de delirios rebeldes y pasiones colectivas, pero al mismo tiempo lo es un canto fervoroso por la vida. Un canto hecho de poesía, danza y músicas forzadas y bellas, pues de siempre se sabe que en la historia verdadera y decisiva de la humanidad no es la víctima quien se humilla, sino el dueño del látigo. Y esta que sigue es la historia de uno de esos cantos de libertad que se titulaba Ellos tienen miedo. Hace 6 días dedicábamos el brumario al poeta turco Nazım Hikmet. Recordábamos entonces la constitución en 1949 de un comité internacional para liberar a Nazım, que llevaba 13 años preso, víctima de una conspiración urdida por sus enemigos en su país natal. El comité, además de tener el respaldo de la UNESCO o la Liga de Derechos Humanos, contaba en su dirección con personalidades tan relevantes como Picasso, Tristan Tzara, Pablo Neruda, Jean-Paul Sartre, Nicolas Guillén, Albert Einstein o Paul Robinson. Con absoluta seguridad, a todos aquí nos suenan familiares la mayoría de estos nombres. Pero, ¿y Paul Robinson? Paul Robinson, nacido en Princeton, Nueva Jersey, en 1898, era hijo de un esclavo fugitivo, pese a lo cual logró graduarse como licenciado en Derecho en una universidad norteamericana. Sin embargo, al intentar inscribirse en el colegio de abogados, la mecanógrafa, contando con la pasividad cómplice de la directiva colegial, se negó a escribir al dictado de un negro, por muy abogado que fuese. Paul Robinson supo ese día que se le había acabado la carrera en la abogacía. Efectivamente, hubo de buscarse otro empleo. Jugó entonces al fútbol americano profesional como un atleta destacado. En definitiva, a un negro se le podían reconocer virtudes que también se le reconocían a los animales: rapidez, fuerza bruta, habilidades corporales, pero de ningún modo inteligencia y humanidad suficientes para actuar en un tribunal norteamericano, salvo, claro está, como reo y en el banquillo. Rebelde a tanta humillación, Paul Robinson participó desde ese momento en las campañas reivindicando los derechos de la población afroamericana. Fue en estas movilizaciones que Paul Robinson, que tenía una voz prodigiosa, fuerte y grave, comenzó a cantar espirituales y otras baladas sobre la salvaje explotación de los negros del sur de los Estados Unidos. Cantó blues, canciones contra la explotación y la esclavitud, himnos de los presidiarios, cánticos de los sufrientes y rebeldes de todo el mundo. Y su voz se hizo popular en su país y llegó hasta los lugares más insospechados de todos los continentes.
A causa de todo ello, fue perseguido, acosado, encarcelado, sin que lograran silenciarlo. Internacionalista y antirracista hasta la médula, desde que supo que los nacionalsocialistas de Hitler se habían hecho con el poder en Alemania, luchó sin desmayo contra el fascismo. Al estallar el golpe militar franquista en España, se unió a las brigadas internacionales y luchó en el frente como miembro de la Brigada Lincoln. De regreso desde España a Estados Unidos, intentaron echarlo del país, pero en un interrogatorio ante el Senado, cuando le preguntaron que por qué no se iba, contestó: porque mi padre era un esclavo y mi gente murió para construir este país, y voy a permanecer aquí y a tener una parte de él exactamente igual que usted, señoría, y ningún fascista importado me sacará de él. Entonces le privaron de su pasaporte. Fue en esa época que Paul Robinson se integró en la dirección del Comité Internacional por la Liberación de Nazim Hikmet. El 27 de agosto de 1949, Paul Robinson fue invitado a cantar en Peekskill, Nueva York, en beneficio del Consejo de los Derechos Civiles y contra la segregación de los negros en Estados Unidos. Y allí iba a cantar también una canción en apoyo de su desconocido amigo Nazim, preso a miles de kilómetros de distancia. Nada más conocerse que Paul Robinson iba a actuar en el concierto, el Ku Klux Klan se planteó impedir su celebración a toda costa. Decenas de encapuchados fingieron a las puertas del local el linchamiento del cantante con una figura ensogada y una cruz ardiente. Una turba de fanáticos se lanzó contra quienes se dirigían a la entrada del teatro ante la pasividad cómplice de la policía. Pasividad que pronto se volvió violencia desmedida, no contra los encapuchados, sino contra los propios espectadores que intentaban plantar cara a los capirotes del Ku Klux Klan. Finalmente el concierto hubo de suspenderse, pero no sin que Paul Robinson alzase su potente voz ante todos para asegurar que ningún miedo nos dan aquellos que quieren mantenernos esclavos. Así que volveré con mis amigos muy pronto para reanudar este concierto. Y no me asustan las cruces que arden, ni en Peekskill ni en cualquier otro lugar. Y efectivamente así fue. Paul Robinson, 8 días más tarde, el 4 de septiembre, regresó a Nueva York. Sin embargo, los reventadores del primer concierto volvieron a hacerse presentes portando insignias patrióticas y emblemas racistas, a lo que respondieron los organizadores del concierto formando una línea humana no violenta y cantando el himno sindicalista "No nos moverán". Los racistas la emprendieron a golpes contra los defensores de los derechos civiles, mientras la policía, como en la anterior ocasión, les dejaba hacer. Por segunda vez, el concierto fue cancelado. Pero la barbarie autoritaria no se detuvo ahí. Se inició entonces un complot para amenazar a cualquiera que contratase o permitiese la subida a un escenario de Paul Robinson. La mayoría de sus conciertos fueron cancelados, su nombre retirado de todos los carteles, e iniciada la caza de brujas por el senador McCarthy, Paul Robinson fue sometido a juicio ante el infame comité pomposamente llamado de actividades americanas. Por eso el nombre de Paul Robinson hoy apenas es recordado. Sin embargo, fue entonces cuando Nazim Hikmet, todavía en prisión, se enteró de lo acontecido. Este es un fragmento de su poema Miedo, solidarizándose como antes Robinson lo hiciera con él, con su amigo del otro continente. Miedo, de Nazim Hikmet. No nos dejan cantar nuestras canciones, Robinson, mi amigo africano, de dientes como perlas, mi canario con alas de águila. No nos dejan cantar nuestras canciones. Tienen miedo, Robinson, tienen miedo del alba, de ver, de oír y de tocar, de llorar como de ducharse el cuerpo desnudo bajo la lluvia. Tienen miedo de la risa como de morder un membrillo duro. Tienen miedo de amar. Tienen miedo de la semilla y de la tierra,
del agua corriente y de recordar una mano amistosa que no pide un descuento ni una comisión o crédito. Nunca han puesto en sus manos un libre y tranquilo pájaro. Tienen miedo de la esperanza, Robinson, de la esperanza. De la esperanza tienen miedo, mi canario, con alas de águila. Ha pasado poco más de medio siglo desde aquel septiembre de 1949 en que los temerosos no dejaron cantar a Robinson. Sin embargo, el canto no escuchado aquel día en Nueva York voló y sigue en el aire hasta hoy. Los que ayer tenían miedo y poder siguen teniendo ambas cosas, pero los esclavos, los hijos de esclavos, los habitantes del arrabal que alzaron su voz, los Robinson que amaron, danzaron, lloraron, festejaron, percutieron tambores, rasgaron guitarras, hicieron versos y decidieron, por encima de todo, vivir alegres, ellos son ahora mismo los nombres que amamos. Titulamos esta jornada final del Brumario en el Teatro Principal Argo era un barco negrero desde el sur hacia Harlem, tratando de expresar las tres secciones en que organizamos el recital. En primer lugar, la voz de dos poetas actuales de la fachada atlántica del África continental, Kensaro Wiwa, de Nigeria, y Agostinho Neto, de Angola. Después, la poesía musical con raíces africanas de cantores y poetas antillanos y latinoamericanos de Cuba, Perú, Puerto Rico, Panamá y Guayana. Y por último, la voz de la comunidad negra de Estados Unidos en los autores del llamado Renacimiento Poético de Harlem, precedidos de uno de los poemas de poeta en Nueva York de Federico García Lorca. ¿Por qué Argo? Argo fue el legendario barco que llevó a la heroica juventud helénica desde Grecia hasta los confines del Mar Negro, a la conquista del poderoso talismán conocido como el vellocino de oro, símbolo de la audacia y de la excelencia. Desde aquellos lejanos tiempos a hoy media un abismo. Innumerables barcos de todos los países realizaron travesías no menos prodigiosas que la de los argonautas, pero también, en no pocas ocasiones, sus capitanes, muy lejos del impulso heroico hacia lo mejor, despreciaron el vellón divino por el oro de su lana, trastocando el poder benéfico del talismán en el poder destructivo del capitalismo naciente del que ellos se consideraban abanderados. Tan solo por hacerse ricos a toda costa, estos capitanes negreros navegaban en uno y otro sentido el océano mientras reducían a cenizas todo lo que pudiera haber de sagrado y digno en esta tierra. Una popular y anónima canción de cuna recogida de los labios de una madre en la capilla argelina canta: mi madre, mi dulce madre, que quien se apiade de mí llore conmigo. Mi madre, mi tierna madre, si tengo por el mundo un amigo, que llore conmigo. Hace poco más de un siglo que la esclavitud fue abolida, pero dejó en herencia, además de la vergüenza de su recuerdo o las secuelas aún actuales de exclusión y maltrato para millones de personas, la gran expansión de las comunidades negras, mulatas y mestizas por prácticamente toda América del Norte y del Sur. No menos dramáticas fueron las consecuencias de la violencia de la trata de esclavos sobre los territorios y poblaciones de la franja costera atlántica de África, pues en la mayor parte de los casos al esclavismo sucedió a finales del siglo XIX y en el siglo XX, hasta ayer mismo, el odioso colonialismo europeo. El poeta nigeriano Kensaro Wiwa, uno de los escritores africanos más importantes en los dos últimos siglos, fue ahorcado por la dictadura del general Sani Abacha, que gobernaba entonces Nigeria al servicio de la compañía petrolera holandesa La Shell. Saro Wiwa pertenecía a la tribu de los Ogoni, etnia del delta del río Níger, donde en el año 1958 se descubrieron enormes bolsas de petróleo. La compañía Shell sobornó a los militares nigerianos en el poder para que le concediesen los derechos de explotación de los yacimientos petrolíferos y al tiempo les sirviesen, primero como sicarios para despojar de sus tierras y bienes a sus legítimos y ancestrales propietarios,
el pueblo ogoní, y después como guardianes y fuerzas de represión ante las inevitables protestas de los campesinos robados. Saro Wiwa organizó y presidió entonces el movimiento para la supervivencia de los ogoní, pero este pueblo estaba condenado por la Shell a desaparecer como tal e integrarse en las masas indigentes de la enorme capital nigeriana. Los ogoní y Saro Wiwa desarrollaron una intensa campaña no violenta contra los daños ambientales de la petrolera y la destrucción de sus aldeas y de su pueblo. La respuesta del poder y del capitalismo petrolero no se hizo esperar. Ken Saro Wiwa y 8 de sus compañeros fueron ahorcados en 1995, tras un juicio fraudulento dirigido por la corrupta justicia militar. Más de 2.000 personas ogoní fueron asesinadas a sangre fría ante los ojos impotentes de sus familiares, mujeres y niños. Un número incalculable, pero en todo caso miles de personas fueron presas y muchas más forzadas al exilio o a la emigración forzada a cualquier otro lugar. Por supuesto, la petrolera europea, la Shell, continúa explotando el petróleo nigeriano. Poema Escucho el grito doliente de los ogoní, de Ken Saro Wiwa. Escuchó el grito doliente de los ogoní. Lloran a los pájaros que ya no cantan al alba. Escuchó los cantos fúnebres por los árboles, cuyas ramas se marchitan a la luz de las llamas de gas, cuyas raíces yacen en tumbas estériles. Los arroyos rebosantes ya no gorgotean, su cosecha flota bajo aguas contaminadas por derrames de petróleo. ¿Dónde están los antílopes, las ardillas, las sagradas tortugas, los caracoles, los leones que antes recorrían esta tierra? ¿Dónde están los cangrejos, los caracoles marinos, los berberechos, las gambas y todos los que encontraban un santuario en los bancos de barro, bajo las raíces protectoras de los mangles? Escuchó a mi corazón el aullido de la muerte. En el aire contaminado de mi amada tierra, entonó un canto fúnebre por mis hijos, por mis compatriotas, por su progenie. Antonio Agostinho Neto era en los años 50 del pasado siglo un joven angolano que paseaba por Coimbra y Lisboa bajo la atenta mirada de los funcionarios de la PIDE, la temible policía secreta del dictador portugués Salazar. Según su ficha policial, 4 estigmas lo delataban como un peligro para la dictadura y su moribundo imperio colonial. Era angolano negro, estudiante universitario, poeta y músico, y de natural rebelde. Por otra parte, en las hermosas ciudades de Portugal circulaban de mano en mano hojas volanderas con poemas anónimos y llamamientos a la rebelión contra el sistema colonial. Este que ahora recitará Amor Herrera fue uno de esos pasquines. Fuego y ritmo, de Agostinho Neto.
cantos de pájaros bajo el verdor húmedo de los bosques, frescura en la dulce sinfonía de los cocotales, fuego, fuego en el césped, fuego sobre las calientes planicies de Cayate, caminos largos, llenos de gente, llenos de gente, llenos de gente en éxodo de todas partes, caminos largos hacia los horizontes cerrados, más caminos, caminos abiertos por encima de la imposibilidad de los brazos, hogueras, danza, tam-tam, ritmo, ritmo en la luz, ritmo en el color, ritmo en el son, ritmo en el movimiento, ritmo en las grietas sangrantes de los pies descalzos, ritmo en las uñas arrancadas, más ritmo, ritmo, oh, voces dolorosas de África. No se equivocaba el espía salazarista al catalogar a Agostinho Neto como un peligro real para el dictador y sus secuaces. Nada más regresar a su país, como personal sanitario con destino a una leprosería, Agostinho participó en la fundación clandestina del Movimiento Popular para la Liberación de Angola. En 1960, cuando se hallaba en plena consulta médica, fue detenido y deportado a las islas de Cabo Verde y muy pronto trasladado a la prisión de Alxure, en Lisboa. 2 años más tarde, logra escapar de la cárcel para regresar clandestinamente a su país africano y ser elegido presidente del Movimiento por la Liberación de Angola, que inicia la lucha guerrillera contra la dictadura portuguesa. Lee Nelson Barbosa 2 poemas de Agostinho Neto, Aquí en la cárcel y Noche oscura. Aquí en la cárcel. Yo repetiría a Eichmann, si pensase en ti, Marina, y en aquella casa con un abuelo y un niño, aquí en la cárcel, yo repetiría a los héroes que alegremente cantasen las canciones guerreras con que nuestro pueblo aplaza la esclavitud. Aquí en la cárcel, yo repetiría a los santos, si los perdonase, las crueldades y las mentiras con que nos destruyen la felicidad. Aquí en la cárcel, la rabia contenida en el pecho, espero pacientemente el paso de las nubes por la fuerza de la historia. Nadie impedirá la lluvia. Es tan triste la noche sin estrellas. Un día mi sol cayó en el mar y me anocheció. Un día empezó una noche sin estrellas. Pero en la noche oscura los corazones se levantan. Es tan alegre la madrugada. Sobre la curva del río Kwanza, el sol sumerge, rojo, recortando el horizonte, sombras de palmeras. En 1974 se produciría en Portugal la Revolución de los Claveles, que ponía fin a la dictadura, cerraba el paso a quienes pretendían prolongarla más allá de la muerte de Salazar y certificó el final de 5 siglos de imperio portugués. Fue Agostinho Neto, como primer presidente de Angola,
quien declaró de manera unilateral el 11 de noviembre de 1975 la independencia de su país, por más que ese mismo día el grupo guerrillero rival, apoyado por Estados Unidos y China, provocó el inicio de una guerra civil que se prolongará durante casi 30 años, hasta el 2002. Sin embargo, el poeta presidente, quizá el único que por su enorme popularidad y prestigio en el pueblo angolano podría haber atenuado el enfrentamiento civil, cayó gravemente enfermo antes de morir en 1979. El sol de la independencia, que él soñaba luminoso y de solidaridad, se amargó en sol negro, aún hoy no amanecido. Lea Mauri, el poema de Agostinho Neto, Despedida en el momento de partir. Madre mía, oh madre negra cuyos hijos han partido, tú me enseñaste a esperar y a confiar, como tú lo hiciste en las horas difíciles. Pero la vida mató a esa esperanza misteriosa. Ya no espero más. Soy yo el esperado. Soy yo, madre mía. Nosotros mismos somos la esperanza. Tus hijos, viajando hacia una fe que nutre la vida. Nosotros, los hijos desnudos de los matorrales. Criaturas sin instrucción que juegan con pelotas de trapo en las llanuras del mediodía. Nosotros mismos, conchavados para quemar nuestras vidas en los cafetales, negros e ignorantes, que deben respetar a los blancos y temer a los ricos. Somos tus hijos de los barrios de negros, donde nunca llega la electricidad. Hombres que mueren ebrios, abandonados al ritmo del tan-tan de la muerte. Tus hijos, con sed, con hambre, con vergüenza de llamarte madre, con miedo de cruzar las calles, con miedo de los hombres. Mañana entonaremos himnos de libertad cuando conmemoremos el día de la abolición de la esclavitud. Nosotros mismos, tus hijos, madre, vamos en busca de la luz, en procura de la vida, sagrada esperanza. Sigue el tema musical que en Wolof, el idioma principal de Senegal, se titula The Mowor, Solo la muerte es cierta, del compositor Ley Mogu para la orquesta Boabat de Dakar. Dama toog ba diggi joo tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira di muur dama toog ba diggi joo tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira demoo dama toog ba diggu joor waaw tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira demoo dama toog ba diggi joo tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira demoo dama toog ba diggu joor waaw tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira demoo wóor dama toog ba diggi joo tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira demoo dama toog ba diggu joor tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira demoo wóor way na lele du bayi ko ne cam aduna ka
gira de mo. Xel mi dem ci laaxira de moo wóor. dama toog ba diggi jëm tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira de moo wóor. dama toog ba diggu joor waaw tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira de moo wóor. dama toog ba diggi jëm tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira de moo wóor. dama toog ba diggu joor tëdd nelaw jeex nani xel mi dem ci laaxira de moo wóor. dama toog ba diggi jëm tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laaxira de moo wóor. Gracias. Segunda parte del recital de hoy. En el crisol poético y musical latinoamericano y antillano destaca con brillo propio la impetuosa vitalidad de los negros esclavos emancipándose y alzándose contra sus amos. Música, danza y poesía permanecieron durante siglos y hasta hoy estrechamente unidas en la cultura de estas comunidades, cuyas raíces permanecían en África, pero que muy pronto se nutrieron con la savia poética, el aliento musical y la pasión danzante de los otros grupos étnicos y culturales de la zona, fuesen lo que fuesen, indígenas, blancos, mulatos, criollos, orientales o mestizos. El poeta, escritor y ensayista Ramón Guirao, nacido en La Habana en 1908, está considerado como uno de los creadores del modelo poético conocido universalmente como estilo afrocubano, tras la publicación de su conocido poema Bailadora de rumba, escrito en versos cortos, de métrica irregular y en consonancia con el ritmo del popular baile. De este poema se ha dicho que podría compararse a un boceto de un cuadro impresionista en el que el poeta dibuja con vocablos de gran colorido la silueta de la rumbera María Antonia, con su piel negra, tersura de bongó, pañuelo rojo y bata blanca almidonada. El acierto artístico se halla en la sencillez del lenguaje y la matización de los colores que destacan el alto nivel sensorial de la composición. Lee Diana, Bailadora de rumba, de Ramón Guirao. Bailadora de Bamako, piel negra, textura de bongo. Agita la maraca de tu risa con los dedos de leche de tus dientes. Oh, pañuelo rojo, seda, bata blanca, almidón. Corre el trayecto de una cuerda en un ritmo afrocubano, de guitarra, clave y cajón. Arriba María Antonia, Ave María por Dios. Las serpientes de tus brazos van soltando las cuerdas de un collar de jabón.
Uno de los más importantes poetas de la poesía afrohispanoamericana es el puertorriqueño Luis Palés Mato, nacido en 1890 y que falleció en la misma isla en 1959. Palés forma junto con Nicolás Guillén y Emilio Vallagas la llamada trilogía de poetas mayores de esta modalidad poética, en la que el escritor aspira a traducir a poesía los ritmos, modos expresivos y temas del folclore popular de los cabildos negros y mulatos. Sus poemas a la mulata antillana y sobre todo Danza Negra no solo alcanzaron una enorme popularidad en todo el Caribe, sino que sirvieron como modelo para todo un género lírico afroantillano en lengua española. Luis Palés introduce en este poema, en Danza Negra, versos y vocablos que, aun sin tener un significado semántico determinado, cobran extraordinaria importancia por sus valores eufónicos y rítmicos. En base a ellos, el poema se convierte en música y esta en danza, de modo que no se sabe muy bien a cuál de las artes pertenece, pues es de todas ellas. Lee Diana, fragmento de Mulata Antillana, y después lectura múltiple de Danza Negra de Luis Palés Matos. Antillas, mis Antillas, sobre el mar Caribe, sobre el mar de Colón, aupadas todas, sobre el Caribe mar, todas unidas, soñando y padeciendo y forcejeando contraprestas, ciclones y codicias, y muriéndose un poco por la noche y otra vez a la aurora redivivas. Porque tú eres mulata, mulata de los trópicos, la libertad cantando en mis Antillas. Calabó y bambú, bambú y calabó. El gran cocoroco dice tucutú, la gran cocoroca dice tocotó. Es el sol de hierro que arde en Tumbuctú. Es la danza negra de Fernando Po. El cerdo en el fango gruñe, pru, pru, pru. El sapo en la charca sueña, cro, cro, cro. Calabó y bambú, bambú y calabó. Rompen los junjunes en furiosa U. Los gongos trepidan con profunda O. Es la raza negra que ondulando va en el ritmo gordo de la amarillandad. Yangan los botucos a la fiesta ya. Danza que te danza, la negra se da. Calabó y bambú, bambú y calabó. El gran cocoroco dice tucutú, la gran cocoroca dice tocotó. Pasan tierras rojas, islas de Betún, Haití, Martinica, Congo, Camerún, las papiamentosas Antillas del Ron y las patuelosas islas de Volcán, que en breve, graves son del canto, se dan. Calabó y bambú, babú y calabó. Y el sol del hierro que arde en Tumbuctú. Es la danza negra de Fernando Po. El alma africana que vibrando está en el ritmo gordo de Marigana. Calabó y bambú, bambú y calabó. El gran cocoroco dice tucutú, la gran cocoroca dice tocotó.
Demetrio Corsi nació en 1899 en la ciudad de Panamá y murió en la misma ciudad en 1957. Introduce en la poesía hispanoamericana el elemento afroindígena que se origina de la mezcla del indio y el negro. Su conocido poema Incidente de Cumbia, escrito y publicado en 1935, ejemplifica esta aportación a la poesía afro-hispanoamericana. El tema de la composición es el desprecio de la sandunguera y embrujadora zamba Meme por el negro bongosero Chimbombó, quien la mata con su amante gringo después de bailar la cumbia caliente en la cantina de Pancha Manchá. Lee Amor Herrera, Incidente de Cumbia. Con queja de indio y grito de chombo, dentro de la cantina de Pancha Manchá, trashumado ambiente de timba y quilombo, soy yo que la cumbia resonando está. Baile que legaba la abuela africana de cadera chata y pelo cuscú, fuerte y bochincosa danza interiorana que bailó, cual nadie, Juana Carambú. Pancha Manchá tiene la cumbia caliente, la de Chapigana y la de Chocó. Y cuando borracha se alegra la gente, llora el tamborero, llora el Chimbombó. Chimbombó es el negro que debe embrujara, Chimbombó es el negro del gran corazón. Le raya una vieja cicatriz la cara, tiene mala fuma y alma de león. Y el tambor trepida y la cumbia alegra, Meme baila, el negro, como un animal llora los desprecios que le hace la negra, y es que quiere a un gringo la zamba fatal. Como un clavo dicen que saca otro clavo, aporrea el cuerpo que su mano luchó. Mientras más borracho su golpe es más bravo, Puma toca cumbia, dice Chimbombó. Vengador celoso se alza de un respingo cuando Meme acaba la cumbia y se va, cogida del brazo de su amante gringo, junto al dormitorio de Pancha Manchá. Del puñal armado los persigue y ambos mueren del acero del gran Chimbombó. Y la turbamulta de negros y zambos sienten que a la raza Chimbombó vengó. Húyese hacia el Cauca el negro bravío y otra vez la cumbia trepidando está. Pero se dijera que no tiene el brío de la vieja cumbia de Pancha Manchá. Es que falta Meme, la ardiente mulata. Y es que falta el negro que al Cauca se oyó. Siempre habla clientela y siempre habla plata, pero nunca otro hombre como Chimbombó. Nicomedes Santa Cruz nació en 1925 en Lima, Perú. En una ficha autobiográfica escribió: yo soy el hijo del negro Nicomedes y la zamba Victoria. Cuenta mi padre que el apellido Santa Cruz nos viene de un cacique del Alto Perú, hoy Bolivia, y que en el siglo XVIII compró una esclava africana en el mercado y con ella tuvo prole a la que dio su apellido. Nicomedes considera que cuando canta las vicisitudes del negro, canta también los sufrimientos de todo hombre oprimido indistintamente de su raza. Cuando en mis poemas y décimas digo negro, implícitamente digo blanco, indio, mestizo y cholo, porque canto a los explotados y expoliados sin importarme el color de su piel. Mi canto no es a una raza, sino a una clase, pero solo generalizando bajo este negrismo, tal es que extraigo suficiente fuerza para que mis pobres versos sean escuchados con amor y fraternidad. El poema Ritmos Negros del Perú sigue la rima asonántica y métrica en versos de 8 sílabos tan presentes en la poesía anónima y popular en lengua española. Y es también, como suele suceder en los romances peninsulares, una historia narrada en verso. Lee Alejandro Guanelda, Ritmos Negros del Perú, de Nicomedes Santa Cruz.
acompaña el grupo de... Ritmo de la esclavitud, contra amarguras y penas, al compás de las cadenas, ritmos negros del Perú. De África llegó mi abuela vestida con caracoles, la trajeron los españoles en barco carabela, la marcaron con candela y la calimba fue su cruz. Y en América del Sur, al golpe de sus dolores, dieron los negros tambores, ritmo de la esclavitud. Por una moneda sola la revendieron en Lima y en la hacienda La Molina sirvió a la gente española. Con otros negros de Angola ganaron por sus faenas zancudos para sus venas, para dormir duro suelo y naita el consuelo contra amarguras y penas. En la plantación de caña nació el triste socavón. En el trapiche de ron, el negro cantó la hazaña. El machete y la guadaña curtió sus manos morenas y los indios con sus quenas. Y el negro con tamborete cantaron su triste suerte al compás de las cadenas. Murieron los negros viejos, pero entre la caña seca se escucha su zamacueca y el pan alivio muy lejos. Y se escuchan los festejos que cantó en su juventud, de Cañete a Tombuctú, de Champay a Mozambique. Llevan sus claros repiques, ritmo negro del Perú. José Sánchez Gudí nació en La Habana en 1928. Escritor, poeta y ensayista muy conocido, es el autor del diccionario de cubanismos más usuales, el más completo y fundamentado de cuantos existen. En sus 14 libros de poesía negra ha cantado la religión llevada por los esclavos a Cuba y no ha olvidado nunca las leyendas de los negros. Su poema, La caridad del cobre, Oshun, es un curioso villancico dedicado a la Virgen del Cobre, patrona de Cuba e identificada como Oshun, deidad fluvial de la teogonía africana. Tan extraño es este villancico como que los Reyes Magos no van a honrar al niño que aún no nació, sino a la divina parturienta, a la pagana inbautizada, es decir, a la señora del río africano, a Oshun. Lee Nelson Barbosa, La caridad del cobre, de José Sánchez Gudí. Baltazar, con el mami hace un sobre, Melchor la llama señora, y don Gaspar la bautiza,
Nuestra Señora del Cobre, la palma con su penacho, le teje de miel un lazo, la ceiba le hace un hilo, el jazmín a jonjoli, los paraísos, buñuelos, está ahí el pendenciero le prepara la sopera y le ofrece sus maderas en el agua del cocotero. Yamayá trae a Yeye, la borla mamapolé, un mameluco amarillo porque en la noche cubana el frío muerde la sabana. Yamayá con Banianito ofrece 5 torajas y la Kira unas sonajas. Agún le ha dado una vega que de tabaco inundó. El rocío hecho perla la sucubrió. Pero el camino del río ya nació. León Gontran, además, es el menos conocido de los 3 grandes amigos, el senegalés Léopold Senghor, el martiniqués Aimé Césaire y el mismo, fundadores en Francia del movimiento poético y social de la negritud. Sin embargo, la poesía de León Gontran de ningún modo palidece al compararla con la de sus 2 amigos. Él es también uno de los más grandes poetas de este siglo en lengua francesa. Damas nació en Cayena, en la Guayana francesa, en 1912 y murió en un hospital de Washington en 1978. Ardiente antifascista, se alistó en el ejército francés para luchar en la Segunda Guerra Mundial contra los nazis. También fue un incansable luchador contra el racismo y por el entendimiento internacional de todos los pueblos y etnias. Su poema, El Lamento Negro, recitado y aprendido de memoria por miles de personas, es uno de los símbolos más celebrados del combate contra la infame historia de la esclavitud. Lee Bilal, El Lamento Negro, de León Gontran Damas. Me han hecho la vida más pesada y cansada. Todos los días reprochan a mi pasado. Con ojos de rencor, de vergüenza. Los días inexorablemente tristes no dejan de ser para mi memoria lo que fue mi vida trunca. Otra vez mi recuerdo de hace tiempo, de azotes, de cuerdas con nudos, de cuerpos calcinados, de dedos del pie calcinados, de carne muerta, de tizones, de hierro al rojo vivo, de brazos rotos, bajo el látigo enfurecido, bajo el látigo que gobierna la plantación. Y el látigo del mayoral se hiergue al cielo. Kon déggoo xale réew mi
Tercera parte del recital. El barco llega a Harlem. La suerte de los negros, esclavos o no, en lo que hoy es Estados Unidos, resultó en varios aspectos diferente de lo ocurrido con las comunidades esclavas en las regiones latinas del Caribe o América Central y del Sur. Por supuesto, las diferencias no se refieren al trato que los dueños de esclavos y los mayorales daban a sus víctimas, siempre brutal y canallesco en todos los casos y en todas las partes. La diferencia de que hablamos se refiere más bien a que el amo latino no solía inmiscuirse demasiado en las costumbres, expresiones y tradiciones de los esclavos. Era su fuerza de trabajo lo que exprimían hasta la última gota, pero si bailaban en yoruba o en sandungueo, si transponían directamente sus divinidades paganas al santoral y daban origen a un sincretismo neocatólico pleno de incoherencias teológicas, como el que se manifiesta en el culto cubano a la Virgen del Cobre, que antes hemos leído, eso al amo latino, español, portugués o francés le importaba mucho menos y condescendía con ello. Sin embargo, en las regiones del actual Estados Unidos, colonizadas en gran medida por poblaciones de honda religiosidad protestante, difícilmente toleraban el paganismo, los rituales asociados y menos aún que a través de la danza, música o poesía popular se llegasen a expresar por cauces impropios e incontrolados el lamento o la queja, o se diese rienda suelta a la sensualidad y el goce del cuerpo y del espíritu. A modo de introducción, y antes de leer algunos poemas de los escritores negros fundadores del llamado Renacimiento de Harlem, recordaremos uno de los más bellos poemas de poeta de Nueva York, de Federico García Lorca. Se titula Oficina y denuncia. Denuncia de la conjura de estas desiertas oficinas que borran los programas de la selva. Denuncia de la urbe inhumana y del alucinante matadero en el que diariamente se sacrifica la vida. No es el infierno, es la calle. Poema Nueva York, Oficina y denuncia, de Federico García Lorca. Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna. Un río que viene cantando por los dormitorios de los arrabales y es plata, cemento o brisa en el alba mentida de Nueva York. Existen las montañas, lo sé, y los anteojos para la sabiduría, lo sé. Pero yo no he venido a ver el cielo. Yo he venido para ver la turbia sangre, la sangre que lleva las máquinas a las cataratas y el espíritu a la lengua de la cobra. Todos los días se matan en Nueva York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2.000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Más vale sollozar afilando la navaja o asesinar a los perros en las alucinantes cacerías que resistir en la madrugada los interminables trenes de leche, los interminables trenes de sangre y los trenes de rosas maniatadas por los comerciantes de perfumes. Los patos y las palomas y los cerdos y los corderos ponen sus gotas de sangre debajo de las multiplicaciones. Y los terribles alaridos de las vacas estrujadas llenan de dolor el valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Yo denuncio a toda la gente que ignora la otra mitad. La mitad irredimible que levante sus montes de cemento donde laten los corazones de los animalitos que se olvidan y donde caeremos todos en la última fiesta de los taladros. Os escupo en la cara. La otra mitad me escucha, devorando, orinando, volando en su pureza, como los niños en las porterías que llevan frágiles palitos a los huecos donde se oxidan las antenas de los insectos. No es el infierno, es la calle. No es la muerte, es la tienda de frutas. Hay un mundo de ríos quebrados y distancias inasibles en la patita de ese gato quebrada por el automóvil, y yo oigo el canto de la lombriz en el corazón de muchas niñas.
óxido, fermento, tierra estremecida. Tierra tú mismo que nadas por los números de la oficina. ¿Qué voy a hacer? ¿Ordenar los paisajes? ¿Ordenar los amores que luego son fotografías, que luego son pedazos de madera y bocanadas de sangre? San Ignacio de Loyola asesinó a un pequeño conejo y todavía sus labios gimen por las torres de las iglesias. No, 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 no. Yo denuncio la conjura de estas desiertas oficinas que nos radian las agonías, que borran los programas de la selva, y me ofrezco a ser comido por las vacas estrujadas cuando sus gritos llenan el valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Laston Gibb nació en 1902 en Joplin, Missouri, uno de los bastiones más duros de la reacción norteamericana en el sur de los linchamientos y de los trenes segregados. De niño, todas las mediodías debía llevar la comida a la fundición en la que su padrastro se deslomaba trabajando por un salario inferior al de los obreros blancos. A partir de aquí, Laston pasa todas las tribulaciones que un hombre negro podía sufrir hasta principios de siglo en los Estados Unidos. Y el principal modo de expresar su sentimiento fue la poesía. Por más que sus versos beben en la tradición más excelsa de la poesía en lengua inglesa, Laston incorpora esa tradición, enriqueciéndola, el tempo de los blues, el tono místico y religioso de los espirituales negros, las rupturas del jazz o los desafíos de los oscuros habitantes en los míseros arrabales de las ciudades del sur, y también en los mugrientos guetos de las grandes urbes del norte y el este, en Harlem. Laston dice de su poesía: yo no puedo escribir exclusivamente sobre las rosas y la luna, porque a veces, a la luz de la luna, mis hermanos ven una cruz ardiente y un círculo de oscuras capuchas. A veces, a la luz de la luna, se ve un cuerpo moreno colgando linchado de una cuerda, pero no hay rosas en su funeral. Leerán a Maura, Diana, Amor, Nelson Barbosa, Alejandro, poemas de Laston. El calmo, frío y roto del torrente, me pidió un beso. Yo, a su lado, le cantaba canciones en la oscuridad. Me dijo: no comprendo las palabras. Le respondí: yo canto sin palabras. Pena. Ojos que se hielan de no llorar. Corazón que no sabe cómo morir. Bailarines, robándole a la noche unas pocas desesperadas horas de placer, robándole a la muerte unos pocos desesperados días de vida. Alguien que se anime a leer 4 versos de un poema de Lou Langston que se llama Justicia. A ver si se anima alguien. Hay muchas caras sonrientes. Veo la de Begoña. Vente a leer un poema. Esa justicia es una diosa ciega, una cuestión de la cual nosotros somos entendidos. Su venda esconde 2 llagas que supuran donde quizás en algún tiempo hubo ojos. Alejandro Guanella leerá El negro habla de ríos,
de Hugh Glaston. He conocido ríos antiguos como el mundo y más antiguos que la afluencia de sangre humana por las venas humanas. Mi espíritu se ha ahondado como los ríos. Me he bañado en el Éufrates cuando las albas eran jóvenes. He armado mi cabaña cerca del Congo y me ha arrullado el sueño. He tendido la vista sobre el Nilo y he levantado pirámides en lo alto. He escuchado el cantar del Mississippi cuando Lincoln bajó a Nueva Orleans y he visto su barroso pecho dorarse todo con la puesta del sol. He conocido ríos envejecidos, morenos. Mi espíritu se ha ahondado como los ríos.
escupideras de bronce de Hugh Langston Le Amauri. Limpia las saliveras, muchacho. Detroit, Chicago, Atlantic City, Palm Beach. Limpia las escupideras. Valoren las cocinas del hotel. Humo en los vestíbulos del hotel. Y los escupitajos en las escupideras del hotel. Parte de mi vida. Muchacho. 5 centavos, 10 centavos, $1. $2 al día. Muchacho. 5 centavos, 10 centavos, $1, $2. Compra los zapatos al bebé. Paga el alquiler de la casa. Ginebra el sábado. A la iglesia el domingo. Dios mío. Bebés y ginebra e iglesia. Y mujeres y domingo. Todo mezclado con monedas. Dólares y escupideras limpias y alquiler que pagar. Muchacho. Un platillo de bronce es hermoso para el Señor. Bronces brillantes, pulidos como los címbalos de los bailarines del rey David, como las copas del vino de Salomón. Muchacho, una escupidera limpia para el altar del Señor. Una escupidera brillante, recién pulida. Por lo menos eso puede ofrecer. Ven, muchacho. Arna Von Tams, James Baldwin y June Jordan son, juntamente con Langston, miembros del grupo poético estadounidense Renacimiento de Harlem. Bilal, Diana, Amor y luego todos juntos leerán Los despuntadores del alba de Arna Von Tams, Tú escribes de James Baldwin, 7 de abril de 1999 de Jan Jordan y por último, Llamando a las minorías silenciosas. No venimos a librar una batalla sobre esta colina. No es el deseo de desolar la vida. Ante una obstinada voluntad, aunque bien moriríamos como algunos murieron agitando un camino hacia el sol renaciente. Tú escribes para cambiar el mundo, sabiendo perfectamente, bien, que probablemente no puedas hacerlo, pero también sabiendo que la literatura es indispensable para el mundo. El mundo cambia de acuerdo a la forma en que la gente lo ve. Y si tú modificas, aunque sea por 1 milímetro, el rumbo, la gente lo vería como una realidad. Entonces, tú puedes cambiarlo. 7 de abril de 1999. Nada es más cruel que los soldados que ordenan a la viuda que esté agradecida de estar viva todavía. ¡Ey! Vengan, salgan, donde quiera que estén. Necesitamos tener un encuentro en torno de este árbol que no ha sido plantado todavía. Señoras, señores, amigos, amigas,
Llegamos al final de la última jornada poética del 7º Plumario Poético en este teatro principal. Queda pendiente el foro cinematográfico en torno al mito de Orfeo, que comienza con la proyección en la nueva sede de la Fundación Cunha Casas Bellas, en la sala Versus, de la película Orfeo Negro de Marcel Camus, por lo que el broche final de esta noche lo pondrá un particular Orfeo Negro ideado por los músicos y recitadores de esta noche, el grupo de percusión Dego y todos los demás compañeros. Vamos a juntarnos al final de todo y tocaré el último tema para todo el público que hoy está aquí. Daros las gracias por estas participaciones en los plumarios que cada año poco a poco va subiendo, porque verdaderamente son eventos muy interesantes. Confesión de un cebo. Lo mismo me da estar de noche o de día. De noche rezo para que llegue el día. De día me como las uñas por la tardanza del porvenir de la noche. Al fin y al cabo no existe ni el día ni la noche. Tenebrosa está la vista engañada. No soy ni seré ni de día ni de noche. No me pertenezco, ni me guío, ni me guían. Pólvora solidificada, agua contaminada. Burro maleable sin alma. ¿Quién soy si no don nadie participe dotado de sentimiento? Que no cuenta ni contará. La noche me da miedo, el día escalofríos. La guerra acaba de pudrirme los huesos. La puesta del sol me ciega, no veo, solo voy y vengo. Más allá no existe, soy automata, soy un producto que nada merece, un loco loquísimo que canta pero no siente, vive pero no es consciente. Quisiera ser magma, soy una brecha, un punto negro, una altura sin oxígeno, una marioneta sin rumbo. No soy ni la noche ni el día, soy un nudo de acidez. Una masa de carne tiroteada, un peligro gratuitamente necesario. ¿Quién soy sino la nada, el todo revuelto, incapaz en la purga? Cantan las balas, gritan los cañones, la muerte es una suerte. En el medio anclado mi cuerpo, ¿qué más da si me alcanza el tiro? No tengo la suerte de no poder existir, no hay por qué. No soy, solo estoy para no estar, pero estar de sufrido. Soy el harmatán, el suelo agrietado, la fuerza renunciando. Y dar las gracias a toda la gente que está en el escenario, como Grupo Dego o como colaboradores, a nombre de Mambay, de Amauri, de Yanariz, de Nelson Barbosa, de Mudu, de Ali, de Mansur y de Alejandro y mi hermana querida Amor. Y a ti, Vidal.